U toku jučerašnje emisije pretres nedelje, Anđela Đurečić i Zvezdan Slavnić šaputali su na ugavnoj garnituri. Da bi u jednom momentu mlada Crnogorka zbog podrške njegovih roditelja bez trunke sramote pogazila po svojim, s kojima već ima trnovit odnos nakon svih skandala u realitiju. Mene, Bremoka Slavnić i Slavica Slavnić podržavaju kao da sam njihovo dete. Ja sam od danas Anđela Slavnić, ne zanima me ništa, istakla je Đuričićeva bez blama, ne obazirući se na oca Velišu i majku Ljiljanu. Jel vidiš, Filipe, nasi ja si čuo sad ovo, rekao je u neverici zvezdan. Pozdrav veliki za zvezdanove roditelje. Zamisli da me posle svega podržavaju i kažu da me pozdravljaju svaki dan. Podržavaju nas ljudi, ljubavi, vole nas, vole što ću im biti snajka, ja ću živjeti sa njima, nastavljala je Anđela. Ti si luđa nego što sam mislio. Moja majka je u domu, od uvek je voljela šlihtare, rekao je Slavnić. Stiže Andja svaki dan. Smejala se pomahnitalo crnogorka vidno ponosna.